Alo, kızım Gonca Gül'üm. Babam. Sana çok ihtiyacım var. Neredesin kızım? Hemen geleyim yanına. Oteldeyim. Buraya gelebilir misin? Ne yapıp edeceğimizi konuşalım mı? Karar verdin mi? Dönüyor muyuz, kalıyor muyuz? Sanırım verdim. Gelince konuşuruz. Tamam. Tamam, görüşürüz kızım. Görüşürüz. Kusura bakmayın, böyle acele geldim durum acil olduğundan. Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun. Bugün Gonca Hanım'la konuşurken siz telefonda, ben de yanındaydım. Ha şu mesele. Evet, eve ve arazilere yapılan tekliften haberim var. Da bu teklifi acaba kim yaptı? Ben onu merak ediyorum. Atabeylerden mi geldi bu teklif? Şimdi bu bilgiyi sizinle paylaşmam doğru olmaz. Üstelik bunu bilmeniz neyi değiştirir ki? Zaten şartlı bir miras bu. Bakın Hidayet Bey, yaşlı bir kadından gelen sözlü bir vasiyetten bahsediyoruz. Elbette bir hükmü var ama konuşularak çözülemeyecek şeyler değil bunlar. Üstelik Gonca'ya 2 sene burada yaşama şartı koymuş. Sizce akıl alır bir şey mi bu? Nasıl yani? Şart bu mu? Evet, buymuş. Şimdi siz bana teklif veren kişiyi söylerseniz ben Gonca Hanım'ı satışa ikna ederim. Gonca eğer ikna olursa Fatma Hanım da zaten direnemez. Win-win demek istiyorum. Nasıl? Win-win. Yani kazan kazan. Herkesin gönlü hoş olur demek istiyorum. Şimdi anladım, tamam. Şimdi anladım. Pekala, yani... Ama bakın, benden duymadınız, tamam mı? Elbette ki. Teklif Halil Atabey'den geldi. Zaten uzun zamandır istiyordu evi de, arazileri de. Halil Atabey, Toprak Atabey'in nesi oluyor? Babası. Babası. Baba oğul ne tezgah kurmuş bunlar. Nasıl yani? Boş verin siz orayı. Şimdi siz bana Halil Atabey'in iletişim bilgilerini verin. Ben müvekkilimle bir konuşayım. Tamam. Evet kardeşim, bu bereketli iksir. Buyur. Allah. 3 garanti, 3 garanti. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Kolay gelsin doktor. Oo, daimi hastam Ali ve has adam Toprak, hoş geldiniz. Hoş bulduk doktor, merhabalar. Kolay gelsin doktor. Adımızı duyan aşıklar kapıda biter, lav doktor bütün sorunları anında çözer. Buyurun, buyurun şuraya uzanın ve anlatın. Baba bunlar sandalye ya. Biz bunların neresine uzanacağız ki? Ya maddeden geç, manaya gel. Sen vücut olarak değil, ruh olarak uzanacaksın çocuğum. O zaman ne yapalım? Uzanalım. Sen öyle, ben de böyle uzanayım. İyi bari hadi. Hadi bakalım anlatın. Ya doktor, Nurbanu'yla bana önerdiğin şu gol üstünde düğün fikri vardı ya. O dibi boyladı. Ne? Dip mi? Nasıl? Kaç metre? Dal çıkar çocuğum. Yok doktor ya. O fikir daha gün yüzü görmez. O battı, ben de battım. Ah ne yaptın Ali? Bunu nasıl becerdin Ali? Aslında ben bir şey yapmadım. Sandalın üstünde zeybek oynamaya kalkınca Nurbanu cumburlop suya. Ah ah dertli gönüllü Ali. Sandalın üstünde zeybek oynanır mı? Sandalın üstünde Kuğu Gölü balesi yapılır. Ya bana bunu baştan deseydin ya, bu dediğin Kuğu Gölü şeysi nasıl bir şey, böyle erik dalı gibi? Tamam tamam. Merak etme Ali, senin sorunu çözeceğiz. Yeter ki yerli yersiz gaza gelme, tamam mı? Kartal gibi böyle göreceksin ama kuğu gibi süzüleceksin. İyi bari. Adamı nasıl Toprak? Asıl senin mi sıkıntın var gibi? Anlat. Vallahi nereden başlasam, nasıl anlatsam bilmiyorum ki doktor. Kelimeler kilit. Bir dakika. Biz ne yapıyoruz burada? Ya dur bir doktorum, adam bir şeyler yapıyor işte. Ha, duyuyorum çok net. Çarpıntı büyük.
Neyin çarpıntısı doktor? Biz buna kelimeler kifayetsiz, duygular merdüm giriz, aksiyon mafiş, aşk finish diyoruz. Yani ak git aşka yürü diyorsun değil mi doktor? Bu mudur? Bence budur. Ben tam 8 iklim 16 kıta dolaştım. Yok artık o kadar kıtayı nereden buldun doktor? İnanmazsan say, gezdim tozdum ama yine onun kollarına geldim. Kimin kollarına geldin doktor? Sende bir haller var ha. Sen karıştırma. Gezdim tozdum, dağları aştım, tepeleri geçtim. Tam yetiştim derken çok geç kalmışım maalesef. Dönmeliymişim hemen. Sen şimdi geç kalma, git hemen konuş gibi bir şey mi diyorsun doktor? Hop! Tam üstüne bastım. Evet, anladım. Anladım ama ben anlatmak istiyorum da o beni dinlemek istemiyor ki doktor. Anlaşıldı, derdim büyük. O zaman şöyle yapacağız. Anlatmıyoruz. Laf ebeliği yapmıyoruz. Yek vücut, full aksiyon, anlatmak istediğimizi gösteriyoruz. Hay aklınla bin yaşa ya doktor. Çok teşekkürler. Çok makbule geçti bu. 300 ama sen 30 ver yeter. Ben veren toplar. Sizin bu emekleriniz zaten asla karşılıksız kalmamalı doktor. Vay vay cömert has adam Toprak. Yine böyle cömertliğin akıyor. Estağfurullah. Kolay gelsin doktor. Ali, Nur Banu'yu al, eski evin orada buluşalım, tamam mı? Ne oluyor toprağım? Ben hiçbir şey anlamadım. Ben sana anlatacağım kardeşim ya. Vakit kaybetmeyelim hadi. Doktor, bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Çok teşekkürler. Güle güle cömert adam. Ececiğim. Kızım bütün gün odandan çıkmadın. Seni merak ettim. Ece ağladın mı sen? İyiyim Canan teyze, merak etmeyin. Yemekte mi bir şey oldu? Toprak bir şey mi söyledi? Yo, aslında yemek gayet iyi geçiyordu. Hatta ben tam derdimi anlatmaya başlamıştım ki. O kız geldi. O kız kim ya? Gonca. Bu kız var ya iyice yapıştı ha benim oğlumun yakasına. Kim bu kız? Ya bu Gonca kim Canan teyze? Boş ver sen onu. Ne dedi yemekte? Ne yaptı? Ne anlattı? Toprağın ofisindeki çizimlerden biri elindeydi. Ev annesinin neymiş. Duygu sömürüsü yaptı. Sonra elindekini masaya fırlatıp çekip gitti. Bak sen. Çok güzel olmuş. Toprak ağzının payını vermiştir onun değil mi? Oh! Bir daha da göremez işte toprağın yüzünü. İşte garip olan da bu. Bırakın ağzının payını vermeyi. Bir sürü dil döktü kıza. Yanlış anladı falan diye. Sen gönlünü ferah tut kızım. Toprağa yakın durmaya da devam et. Ben biliyorum o Gonca'ya ne yapacağım. Kim bu Gonca? Niye bana kimse anlatmıyor? Bu kız nereden çıktı Canan teyze? Hiç kimse değil kızım. Dış kapının dış mandalı, istenmeyen bir misafir. Ama önemli olan ne biliyor musun? Geldiği yere tıpış tıpış geri dönecek olması. Tamam? Yöneticinin başarısı, kendisine bağlı ekibin başarısıyla doğru orantılıdır. Bu bağlamda başarılı bir yöneticiyi sıradan insanlara sıra dışı işleri yaptıran bir yetenek avcısı olarak tanımlayabiliriz. Sıradan insanlara sıra dışı işleri yaptıran kişi. Ay ne kadar da beni tanımlayan bir cümle. Ramazan abi şunu al be. Eyvallah. Efendim Ali. Ne yapıyorsun aşkım?
kendimi sadece mental olarak değil, fiziksel olarak da geliştiriyorum. Senin gibi boş boş oturmuyorum. Sana ihtiyacım var aşkım. Ali ben sana küsüm. Ya aşkım konu düğünse o iş bende. Merak etme bak düğün için yepyeni harika bir fikir bulacağım. Tamam o zaman bulunca ararsın. Kapatıyorum. Dur kapatma. Bak seni aramamı Toprak rica etti. Acil bir kriz durum var. Nurbağa'nın üstün yönetici becerileri olmadan bu işin altından kalkamayız dedi ya. Gerçekten böyle mi söyledi? İnsanın kıymetini ne kadar da biliyor Toprak değil mi Ali? Ya bilmez mi ya? Vallahi yardımına ihtiyaç var Nurbağ Hanım. Acil diyorum, kriz diyorum kız. Kriz diyorsun. Acil diyorsun. Kriz nerede? Ben oradayım Ali. Koordinatları yolla. İşte bu ya. Nurbağ Hanım yapamaz mı dedim, yapar dedim. Hemen gönderiyorum aşkım. Nerede üstün beceri gerektiren organizasyon işi var? Ben oradayım. Ha Ali, bu seni affettiğim anlamına gelmesin. Ona göre. Tamam aşkım. Öptüm. Haydi. Fatma ile konuşacak mısın? Yani şarttan vazgeçmesini isteyecek misin? Bilmiyorum. Hadi diyelim ki şarttan vazgeçti. Buraları satıp parasını alıp İstanbul'a döneceğiz. Ama Ama annemin evini yüzüstü bırakırsam, yani başka birine satarsam, bu onun hatırasına saygısızlık olmayacak mı? yani burada kalsak da değişecek bir şey yok. Yani tamam bunu söylemekten utanıyorum ama maddi durumumuzun farkındasındır. Evet, farkındayım. İkimiz de çalışmıyoruz. Köşede paramız da yok. Yani o ev nasıl tadile edilir diye düşündüm. Yani kredi almadan imkansız. Ama şu anda otelin ödemesi, arabanın masrafı... Ben emekli maaşınla bütün bunların altından kalkamam. Doğru, haklısın. Evet. Bak Goncagül, seni anlıyorum. Ya ben ister miyim annenin yadigarı heder olsun gitsin ama her şey çok aniden oldu. Yani bilemedik ne olduğunu. Bak o burada yaşıyor. O her daim bizimle. Şimdi diyelim ki o eve sahip çıktık ama masrafının altından kalkamayız. O evin bir kapısını bile ben emekli maaşımla zor onarırım. Hayal kurmaya gerek yok. Yani hesap ortada. Evet. Doğru söylüyorsun. Hayalini kuran kurmuş zaten. Dediğin gibi biz daha bir tek kapısına bile güç yetiremezken onlar evin planını çizmişler bile. Kim çizmiş? Kimden bahsediyorsun sen? Boş ver. Çayını soracak. Aynen öyle oldu vallahi. Vah kine vah. Ya tam buralarda kalmaya karar vereceği zamandı ya. Bu çok fena oldu Toprak. Peki sen ona demedin mi? Yani benim o evde gözüm yoktur. Çızdımı beraber yaparız. Sonra sen rahat rahat geçer otursun buna demedin mi? Dinlemedi ki. Sen de ne diye ortalarda bırakırsın ki o kağıtları? Ortalık yerde bırakmadım Fatma Hanım. Ofisteydi. Nereden bulmuş o zaman bu kız? Gonca'nın yanında bir tane avukat var ya, Ha. Arda. Adam resmen girmiş ofisime çalmış çizimleri. Hı. O oğlan benim hiç gözüm tutmadıydı bilin mi? Yani kötü bir insan değildir ama onda böyle bir acayiplik var. Böyle bir kendine hakim olamıyor, mukayyet ol. Öyle bir şeyler o oğlan. Aman. Fatma Ana benim şöyle bir niyetim var. Gonca'nın annesinden kalan ev var ya. Ben orayı şöyle bir derleyip toparlamak istiyorum. Yani bahçesiydi, temizliğiydi, elektriği, suyu. Elimden ne geliyorsa yapmak istiyorum. En azından şöyle oturulabilir bir hale getirmek istiyorum. Sen Gonca için mi yapacaksın bunları? Hı. İstemeden kırdım Gonca'yı. Yani dinlemiyor da beni. Madem derdimi, niyetimi anlatamıyorum ona. Bari ispat edeyim dedim. Çok iyi düşünmüşsün. Ne zaman yapacaksın bu işleri?
buradan çıkar çıkmaz. Bu gece başlıyorum. Ah benim gülümserim. Elleri böyle elimde. O evde can verdi, geçti gitti. Çok mu yakındınız Gonca'nın annesiyle? Etli tırnak gibiydik biz. Ah, o evin dili olsa da konuşuverse, dile geliverse. Artık o evin yeniden yaşaması gerekiyor. Müsaaden var mı Fatma Ana? Müsaade senindir toprağım. Bismillah deyip başlayıverin. İşiniz gücünüz rast geçsin. Baba, biliyorsun elimde avucumda birikmişim yok. Seni de şimdi böyle istemeden ağır bir yükün altına sokmak istemiyorum. Onun için dönelim İstanbul'a. Dönelim. Dönelim, en doğrusu bu. Görünüşe bakılırsa zaten başka da çaremiz yok. Yarın sabah erkenden yola çıkarız. Hı? Aha. Ben de o zaman sabah bir Fatma'nın yanına gideyim. Kararımı söyleyeyim ona. Bana çok yardımcı oldu. Tamam, tamam. Al. Hadi, arabayla git. Ha? Kolay olur senin için. 40 yılın başı bir şans güldü yüzümüze demiştim. Meğer annemin hatırasına bile sahip çıkmak ne kadar zormuş. Ah be kızım. Senin burada kalıp yaşaman mümkün değil ya. Senin evinde, işinde İstanbul'da. Şimdi döndükten sonra yeni bir iş bulursun. Kaldığın yerden de devam edersin. Bundan sonra hiçbir şey kaldığım yerden devam etmeyeceğim. Yeniden sıfırdan başlayacağım her şeye. Yakamam mı? Yakarım. Gördün mü aşkım? Gördüm aşkım, gördüm de hani toprak nerede? Hani kriz vardı? Bana bak Ali, bu da o tuhaf düğün fikirlerinden biri mi? Ya aşkım ne alakası var? Hem fikir benim bile değil ki toprağın. Vallahi yenge ben şahidim. Toprak Bey ne var ne yok getirin buraya yığın dedi. Ay yok artık canım. Ne dedi Toprak? Akşam vakti şantiye kurun mu dedi? Yani yok yenge tam olarak öyle demedi aslında ama. Bak istiyorsan kendisine sor. Sorarım. Sor. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar Toprak. Hoş geldin toprağım. Hemen başlayalım mı hazırsan? Yoksa bunlar benim kesilecek tavuk gibi olacaklar ha. Başlayalım. Toprak, hayırdır ne oldu? Bak Ali acil bir şey var, kriz var dedi. Ne oldu? Nurbanucuğum, şimdi bu evin tam anlamıyla toparlanması çok zor. Farkındayım. Ama en azından oturulacak bir seviyeye getirmemiz lazım. Acilen. O yüzden bir derleme, toparlama, belli bir oranda da temizliğe ihtiyacımız var. Bana bak Toprak. Sen bu evi satın mı aldın? Hayır, aksine. Satılmasını engellemeye çalışıyorum. Nasıl yani? Sana söz, her şeyi anlatacağım. Söz. Ama şu an hiç vaktimiz yok. Senin o muhteşem organizasyon yeteneklerinle hepimizi bir koordine etsen de biz bu işin altından bir kalksak, ha? Ne olur yenge. Organizasyon benim işim. Hay yaşa. Arkadaşlar hoş geldiniz. Akşam vakti sizi buraya kadar yordum. Kusura bakmayın. Ne demek Toprak Bey, emredin yeter. Estağfurullah, anca ricam olur benim. Şimdi sizlere şöyle bir teklifim var. Sabaha kadar bu evi güzelce derleyip toparlarsak her birinize benden bir haftalık yevmiye. Beyim. Senin emeğin baş tacı be Yavuz'um. Sağ olun beyim. Bonus prim yüksek çıktı. Fikir benden de aşkım. Hani sen bu motivasyon falan diyorsun ya, oradan. Evet yönetim bende. Önce şöyle şuraları güzelce bir temizleyelim. Ali kazmayı küreği alın şu yığını toparlayın. Gençler siz de benimle gelin. Hadi bakalım. Hadi. Toprağım, yetkiyi verdin. Bu gece beni bitirir bu. Ali sizde bir şey değişmedi ki oğlum. Zaten olması gerektiği gibi sizin teknede emir komuta her daim Nurbanu da. Doğru diyor. İyi giden ben.
Bak görüyor musun? Bu saat oldu hala gelmedi eve. Telefonlara da cevap vermiyor. Bu kız geldiğinden beri bu çocuğun huyu değişti. Ay senin de bu rahatlığın beni öldürecek yemin ederim ha. Canan, aşırı telaş hata yaptırır. Ben mi telaş ediyorum? Sen duymadın herhalde. Bu Gonca çıkmış çocuğun karşısına çatır çatır hesap sormuş. Bizimki de ağzını açıp tek kelime bile edememiş diyorum ya. Ay bu çocuk yoksa abayı mı yaktı bu kıza? Sana çektiyse yandık zaten. Anasıyla uğraştık senelerce, şimdi bir de kızıyla uğraşacağız. Helal, helal. Canan, boşuna vesvese yapıyorsun. Ya ben Tahir'in suratında o korkuyu gördüm. Kızın gerçek babası olmadığı ortaya çıkmasın diye alıp götürecek kızı. Bak görürsün. Bence biz gene de eşeği sağlam kazığa bağlayalım. O Gonca'yı buraya bir yemeğe mi çağırsak? Ha? Ece'nin de böyle bizim yanımızda olduğunu görse, hep beraber bir otursak karşısına. Hiç kaşarı kalmasa yani. Artık hepten ümidi keser belki. Rıfat'a esip gürler sonra. Onu ben ikna ederim. Canan, kaş yapayım derken göz çıkaracaksın bak. Ya bir sakin ol. Ben yarın gidip Fatma'yla konuşacağım zaten. Tamam aşkım, sen konuş Fatma'yla. Ben çözerim o işi. Ali. Neler oluyor? Geceden evi hazır etmeler falan. Ay Toprak Gonca'ya... Ya bir şey söylesene. Söze gerek var mı Nurpa Hanım? Görmüyor mu? Adam şeklini koydu ortaya. Tamam hadi. Güzel tırmıkla. Tırmıklarım. Ali. Şöyle iyice yedire yedire yap. Tamam. Dağa düşer küleyle, gönüllere yol eyle. Sultanları kul eyle, hikmetli nesnedir aşk. Sultanları kul eyler, hikmetli nesnedir aşk. Buraya kadarmış. Akılları şaşırır, deryalara düşürür. Nice ciğer pişirir, keyodlu nesnedir aşk. Nice ciğer pişirir, keyotlu nesnedir aşk. Efendim? Günaydın efendim. Bir misafiriniz var. Zeynep Hanım geldiler. Zeynep mi? Tamam, iniyorum. Zeyno,
Gonca. Ne yaptın, ne ettin, kalktın, geldin buralara kadar ha? Hiç bırakır mıyım ben seni böyle dertli tasalı buralarda? Sen ne kadar çabuk geldin öyle? Sabah uçak varmış. Aldım hemen internetten bileti. Atladım geldim. Sana kötü bir haberim var. Ay ne oldu? Bugün dönüyoruz. Ya boşuna gelmiş oldun. Ay Gonca bir şey oldu sandım ben de ya. Boşuna olur mu hiç? Sen ne yaptın araziyi, evi? Ne yaptın, son durum ne? Onlar başka bahara kaldı artık, boş ver. Bak her şeyi tek tek anlatacaksın, tamam mı? Tamam, tek tek anlatacağım. Tamam. Senin başka eşyan yok mu? Bir tek sırt Ha. çantası var. Ya Zeyno, iyi ki geldin ya. Of canım arkadaşım benim. Boya kurduktan sonra eşyaları da yerleştirdik mi? Tamamdır değil mi Ali? Ne diyorsun? Vallahi mis gibi oldu toprağım. Olmadı mı? Oldu. Ali, sana kaç kere söyledim fırçayı tek yönde sür diye. Bak hep iz olmuş. Ben de 40 kere söylediğim yenge ama dinleme ya. Tamam aşkım ben sonra onun üstüne bir kat daha attım mı o olur. Arkadaşlar, vallahi çok sağ olun. Yani geceyi gündüzünüze kattınız. Siz olmasaydınız hayatta bitiremezdim ben bu işi. Lafı bile olmaz toprağım. Yeter ki gönüller bir olsun. O zaman ben gideyim. Evin elektriğini, suyunu açtırayım. Buralar size emanet. Tamamdır toprağım. Kolay gelsin. Yavuz sen de benimle bir gelsene. Peki benim. Al peynir ye. Yavuz, bunları işçilere dağıt. Emeklerine de çok teşekkür et. Tamam beyim. Bu da senin. Baş tacısın beyim. Sensin baş tacı Yavuz'um. Zarfları karıştırma ha. Sağ olun beyim. Oo. Amma çağrı yapılmış ya. İşin yoksa bir de laf anlat. Sonunda. Abi neredesin ya? Geceden beri kaç defa aradım. Ne aramalarıma dönüyorsun, ne mesaj atıyorsun. Merak ettim seni. Arzu tamam. Sakin ol, bir soluklan. Bir şey yok. Yani acil bir işim vardı. Bir an önce halledilmesi gerekiyordu da onun. Bütün gece onunla uğraştım. O yüzden bakamadım telefona. Neymiş bu iş bu kadar acele olan? Arzu Hanım, hayrola sen abine şu an hesap mı soruyorsun? Hoş geldin küçük Canan. Of abi ya. Dalga geçmesene. Tamam. Ben akşam geleceğim zaten işimi bitirince. Görüşürüz tamam mı? Merak etme diye aradım. İyi tamam öyle olsun bakalım. Görüşürüz abicim. Görüşürüz bay bay. Arzucuğum. Ece abla. Neredeymiş Toprak? Gelmedi değil mi gece konağa? Yok gelmedi. Bir işi varmış ama söylemedi. De siz konuşmuyor musunuz? Sormadın mı? Yo konuşuyoruz. Yani ben haber alamadım ama sana haber vermiştir diye düşündüm. Ne çiziyorsun? Doğayı. Çiçek, böcek, ağaç işte ne bulursan. Ece abla sen arkanda bir şey mi saklıyorsun? Bilmem. Al bakalım tatlım. İnanmıyorum getirmişsin gerçekten. Ya. Çok teşekkür ederim. Güle güle kullan bir tane. Arzu. Biliyorum resim yapmayı çok seviyorsun. Ayrıca çok da yeteneklisin. Ama diyorum ki abini iş konularında yalnız bırakmasan mı? Ona destek mi olsan?
bunu ben de istiyorum ama nasıl yapabilirim ki? Abin bu gül esansı işiyle ilgili ne durumda? Çıkardığı numuneler Gül Festivali'nde kapış kapış satıldı. Ama şu anda üretime devam etmesi biraz zor gibi görünüyor. Çünkü elinde üretim için yeterli arazi yok değil mi? Baban her yere lavanta ekti. Ya evet, babam arazilerin üzerine tek bir gül bile kondurmuyor. Yani garip bir şekilde bu gül işine çok karşı. Ama bu gül esans dedikleri şey de altın gibi bir şey yani, çok değerli. Biliyorum tatlım, bilmez olur mu? Gül o kadar değerli bir şey ki. Evet işte yani biliyorsun 3-4 ton gülden 1 litre bile çıkmıyor. Peki kimse abine yardım etmiyorsa biz edelim. Ece abla, senin aklında bir şeyler mi var?